Citem, muncul lah. Nih, Mak Citem. Nih anak yang jelek, anak yang badung. Oke, kali ini aku mau mereview tentang obat flu dan batuk untuk kucing. Nah, kebetulan si Citem ini udah 2 minggu yang lalu dia batuk-batuk dan ingusan nih, anak ingus. Aku kasihan kan, jadi aku beliin obat kucing ini ya. Bisa buat obat kucing, bisa buat anjing. Kalau untuk kucing 5 tetes dan untuk anjing 10 tetes. Kalau untuk kucing yang susah dikasih obat nih kayak dia nih, ini susah banget nih. Mau dimainin aja susah, apalagi dikasih obat. Nah, jadi untuk nasi ini kita campurin aja ke makanannya biar lebih gampang. Kalau kucingnya gampang disuruh mangap sih, kasih minum obat, ditetesin aja. Coba kepet mak. Dan udah lumayan dia ingusnya sudah tidak terlalu banyak. Bersin-bersinnya gitu udah tidak terlalu sering. Kemarin itu banyak sekali ingusnya belepetan tuh di lantai. Tapi sekarang sudah lumayan, udah nggak terlalu sering ya Cit ya. Bersinnya Cit ya. Diam mak. Dan untungnya anak ini kalau sakit itu, kalau batuk, kalau flu dan batuk itu dia nafsu makannya tetap. Alhamdulillah, jadi dia bisa dikasih makan sambil dikasih obat ya Cit ya. Umur. Ngamenin gitu, nggak mau. Ya, kan kasih makan. Kasih makan. Nah, Cit, coba ngomong. Coba Cit kasih makan dulu. Wadidaw guys, bertemu lagi bersama Kocit Citem. Kali ini Kocit akan mereview makanan kucing yang paling enak di dunia. Biasa aja dong Cit. Jadi kalian harus tonton ini video. Kalau nggak Citem cakai. Ya. Oke, terima kasih. Nanti kita review. Oke, kembali lagi bersama aku. Sini, Cit. Diam, jangan gitu, nggak dikasih mak. Nih. Kayak dikasih ini nih, ntar nih. Oke, teman-teman, aku mau mereview makanan kucing dari Live Cat. Nah, kemarin kan Oricat yang makanan kucingnya Mbak Imbong. Nah, sekarang Live Cat, makanan basahnya. Nih, tampilannya seperti ini. Aku sengaja beli yang kecil karena untuk percobaan. Nah, yang kemarin itu makanan keringnya yang Oricat itu Citem suka, cuman dia nggak terlalu lahap makannya gitu. Kalau menurut aku sih karena aromanya ya. Nah, biasanya kan makanan kucing yang lain itu aromanya menyengat, jadi kucing-kucing itu pada tertarik. Nah, kalau yang kemarin itu yang Oricat aromanya itu kayak ciki, nggak kayak makanan kucing yang bau amis gitu. Jadi mereka agak kurang, kalau nggak terlalu lapar nggak akan dimakan sama dia nih. Tapi kalau dia lapar dan setelah aku omelin baru dia mau. Aku omelin, pokoknya kalau dia nggak mau makan aku nggak mau ngasih lagi. Ya Cit ya. Tuh. Habisin kalau dikasih makan ya. Yang gak usah kayak gitu. Cium nih. Iya, ntar dikasih ini. Iya. Dia galak sekali. Nih, gak dikasih ini nih. Ini aku bukan Oricat yang ini. Ini Bolt. Dia suka banget sama Bolt karena aromanya itu sumpah. Amis. Nah, ini. Dia suka sekali sama ini. Nih. Mau ini. Yo. Kocit. Ini nama Kocit Citem, Kocit 19. Ini virus berbahaya nih, virus berbahaya nih. Sini. Duduk. Taruh kaci.
dong. Sini dong nih. Anak nakal ini suka menggigit-gigit. Oke, karena dia sudah tidak sabar, kita kasih makan aja sambil kita kasih obatnya. Batuk. Dan kita nggak batuk-batuk lagi. Dan ingusnya nggak melel-melel lagi, ya? Ya? Ya nggak? Udah cepet sembuh ya. Ya. Oh, yo, gue sabar udah gak sabar. Yo. Ampun. Anak Badung yang ini nih, mintanya dicekokin. Oke, kita kasih ini. Karena kalau kita campurin obatnya ini, takutnya tidak teraduk kalau di makanan kering, jadi kita aduk di makanan yang basah. Life Tech ini harganya 4.000 untuk 85 gram. Biasanya si Citem makan Proflin kalau untuk makanan basahnya. Proflin itu seharga 11.000 sampai 12.000 itu untuk 400 gram, lebih murah. Nanti aku cantumin harga dan tokonya di deskripsi. Sekarang kita kasih dia ini. Ada yang mau? Ini nggak usah pakai ini, berarti ada ini. Kita suka ini. Aromanya sama kayak Proflin. Aduh, ini jilat-jilat tuh. Ini yang salmon. Ya, cip. Waduh, aduh, ada dia. Aduh, ada si Simba, si perut panjang. Tar dulu. Aduh, dikerumunin nih. Citem jangan galak. Ini juga dia lagi ingusan nih. Dia yang menularkan Citem. Oh, ini kucing tetangga eksekusi dulu minta makan. Dia bawel. Udah bawelnya. Oh, jangan gitu dong. Gak dikasih nih. Dia beringas. Wah, ingus. Harus jelas dulu ingusnya. Dulu, Cip. Tuh, ingusnya. Nyelap dulu. Aduh, ini gawat nih kalau udah ada kucing kayak gini nih. Udah tidak tenang sih, Tem. Orang jangan dulu. Nih, aku sama Korentar. Ingus, lap dulu ingusnya. Lap dulu sini. Kan ingusan nggak? Oh, kita mulai. Sini. Sini ntar dikasih. Masukin 5 tetes. 1, 2, 3, 4, 5. Terus makanannya. Diam, keren. Bukan punya keren. Aduk. Biar obatnya tidak terlalu basah. Karena makanan basah itu kan aromanya menyengat dan rasanya menyengat. Jadi obatnya nggak akan terasa. Biarin. Diam, koren udah tadi. Ini buat si anak nakal. Sip. Nih. Korenin aja nih. Tuh. Dia doyan kan? Obatnya nggak berasa. BTW aku beli tempat makannya juga di Shopee, di tempat yang sama aku beli obat si Citem ini. Ini kalau nggak salah harganya 8.000. Obatnya itu tadi berapa ya? Ntar deh aku cantumin, lupa.
Tuh kan, jadi nggak berasa obatnya. Doyan loh dia ini. Wah, aku beli yang adult. Di atas 2 bulan. Citem ini masih sekitar 5 bulanan. Tapi nggak apa-apa kali ya. Doyan kan, Cit? Oke, Kisanak. Ya, jadi aku udah selesai menyelesaikan misi memberi si Citem obat. Dan kebetulan tadi ada pengganggu datang, si koren-koren. Nih, iya. Dia temannya Citem sih. Dia sering kesini minta makan. Dia tahu jadwal makannya Citem, makanya dia kesini mulu. Agak terganggu karena ada dia, Citem jadi tidak fokus lagi untuk syuting. Anak jelek itu lagi ngapain tuh? Udah kenyang. Citem sudah kenyang. Berantakan, ntar abis ini kita rapihin. Nih bos Citem sudah kenyang, udah jilat-jilat muka tuh, udah cuci tangan dia. Padahal makannya nggak pakai tangan. Dan ini si koren juga udah aku kasih makan juga dia, dan aku kasih obat. Nah dia ini loh yang menyebarkan virus flu ke Citem. Jadi Citem itu ikut-ikutan batuk dan bersin-bersin. Sudah. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat.